Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg ne, tau ntev lawm ces tsis pum txiv Daj hab tais Daj ob tug ne, ces hnub no ces ob tug lug tsev no ces ib lug ib tuaj tshee hab ib tuaj saib ne, ho ncu ncu ces tuaj saib saib ob leeg rov qaab lug saib me tub me nyuam tim tsev ces ib tuaj saib ne, nrug kuv mus saib, kuv nrug mus tham seb. Ib tag mus, Txiv Daj, tau ntev lawm, tav no lug yog lug saib vaaj saib tsev xwb los yog mej lug ua noom tsi ne? Saib tsev, ncu ib niag txaj tsis pwm, pw ob hmo lawm seb. Ncu vaaj ncu tsev lug saib vaaj tsev yog. Tais Daj, thaum ub koj mus mus nyias no ces ib yam txiv Daj hab mej ob leeg sib sau ua neej kev tuaj pum pum tshwm hauv YouTube ntau ntau ces nyias no ces ob leeg sib sau ua lub neej tsis yoog ib yam yav ntev cas. Ces yuav moog yuav tus twg los yeej tsis yuav zoo tshaaj li lawm. Txiv Daj hais tus yuav nrhav dua no tab tuaj txug pem tsev tid los cov puab kuv tuaj tus rov qaab yuav koj xwb, lub neej xav kawg no xwb ib tuaj tsis tuaj yuav nrhav dua na. Ib kuv sib yuav xwb no yim xav li moog xav ces hab rov tuaj sib sau neej ces nam txiv tuaj sib faab tag tuaj tua qaib tua npua, txwm ua ib yam luag xwb hais qaib lug ntshav ncauj ho npua lug ntshav ntswg ces hnub no ces yog mej yog txwj yog nkawm li xwb, tsis yoog ib yam yav ntev li nyaj. Peb xav tau kev tuaj tshaaj tuaj ntau thuv nyaj. Dab laug, poj niam mas yus yeej xav qhov koob thiaj los yuav lawv peb lwm, xyov lawv puas xav. Hnub no sib tau ke li mas sib sau ua neej, ib leeg sib sib hlub ib leeg tsis ntev no ces ib ob nam txiv ib yuav tuaj saib tuaj tshaaj mej tuaj ncig mej teb mej chaw. Xav kom zoo xwb, cia seb ua nom seb siab puas nqis seb puas zoo yog zoo ho peb ho tau sib nqis. Kuv lub mas nqis tab kuv pom koj lub tsis nqis ne. Nplooj siab ua hluas no yeej tsis lwj. Hnub no ces ib yam luag hais pum dej daag ces sab qhuav lawm ces koj sab nqes os. Poj niam ces yeej xav kom lub neej zoo tsis puas puas koob puas npe peb zog lawm. Yog ib yam yav ntev yog ces ib yam koj muaj muaj mob ua li xwb os, nim no sib sau ke ua lub neej hab ob leeg rov sib hlub lawm ces zaum no ces yog ib yam zaum kawg ob leeg xwb ne, sib hlub sib sau ua neej, kwv tij neej tsaa xav li tau kev ntauj tau kev thuv tau kev tuaj tshaaj. Ib ces tuaj xwb tim Diam Npis ces ib tsis ntev no ces tuaj tab yog mus mus kab mob xav li tav no xwb tsis mus kab mob mas tuaj tuaj ntxuv. Lawv twb tsis zov kev li nyab, yog no lawv twb txhaj txhaj tshuaj covid tag ces lawv twb tsis txwv li ces tuaj tuaj. Yog nim no ces tseem mus ntxuv rooj teb twg los tsis hais txug qhov mob covid li os. Dab laug, tau ntev koj mus tim ub xwb tshuav kuv tuaj li xwb tsis lom zem li. Ib ntus no ces kuv tuaj li xwb ces ca li tsis mus thaij YouTube ca li tsis ua li hais ca su li, hab tsis mus kom nyob tsis kub sab li tsis xaav ua. Plaub kab ntsis mas. Thu Yus. Tab niam no Thu Yus no. Ib thaj mus yus Thu Nyiaj. Nej txhob khwv ces nej coj lub hais khwv. Nej lub ko yog ntshe tsis los mab teeg xwb yog ko mus ces. Ua Thu Yus, ua Thu Yus na. Neb khi kawg yuav taug kev kom hauv no tseem yuav tam xwb tag, tas no nws sim xwb ces yuav tso ib pas. Nyob khi koj taug kev tsis koj hauv los, nyob ib yam hais, koj mus tav ncu tus ko dej dej, tus tsham tsis los kom li. Ib thaum tus ncu ces saib zog maiv, thaum tus ncu ces saib zog maiv. Koj txhob khav khav ntaus neeg os. Luaj li koj ko thaum twg kuj ntaus neeg, niam ntaus hos, niam ntaus mob mob hos. Ntaus tsis los. Qhov ces zis npam ces poob taag huv lawm. Cov niag muab ntawd taag rho, cov zis npam maiv poob taag huv, niag no mas tsis los tis xu maiv los yog tus twg kev kev tus twg ntaus tau ces sau rau hauv. Yog tsis ces tsis los ib tug li, koj li tsis los li ha. YouTube ne. Kuv Facebook ua li twg twg. Tab sis koj tsis yog li mus tab sis cov ib li tsis muaj Facebook li. Tsis kov mas. Peb tseb yub taag yub los li zab de. Me tuaj cov lawm. Yub ib lub hlis ntau me xwb, ib lub hlis txhaws ces cov huv li. Mej tsis ua teb. Ua teb. Qheb laj xav li, qheb laj teb ces teb ces khwv khwv ne, laj ces koj ua kav twb tsis noj mov noj ces kav tsij ua. Qheb plaub zes ua los plaub tsib caug, plaub tsib caug hnab li lawm. Kuv ntsej muag los mas. Npau, kuv coj mus saib. Yog mob li cas no? Peb yav koj ib nrab hnyav mas tso mob mob kuv tsis paub lawm, paub tshuaj lawm. Es koj tias ib nrab hnyav mus nqis hav nws mam mob.